Lakhayin ko trok Dwarbaguri constituency ke parlo dolamara along Dwarbaguri press club pen mithang sai hemalong phenangkia mai kang nipon Bangso phenangkia mai kang ninang kokalam theke kedamtang thereponi phaing kora plianing ve karlitang rovel rong hanga phan pang thek thek thetum apran armut tekang detpu abirta longsi Dwarbaguri press club phenangkia tum ajopor dunlo lapen birta ritunlo Bangso hud rara phan phenangkia tum karjupon padulo Laso hut Karbiang Autonomous Council EM Surjo Rongphar Pherangkia Tumaphan Ingchama reporter loku Kipudun lapen Aphutar lok kavye Pherangki pusi Kipuduna jok Dwarbaguri Press Club pen ki Ningduk lo lapen Pherangkia tum ki claim kedam Kachipaddu galong lason Kipudun ki dia cho hangvek nangchi Karbiang Autonomous Council EM Surjo Rongphar aphan Dwarbaguri Press Club pen chuning ripon EM Surjo Rongphar alangli nili alangli phan lan Akumen stoki palam nilitum kudam de lapen alang lipan monthidam de setame alang li ke claim kedam ye misen ye jutang jubat lapen dang lok social media long same alang li ke claim kedam ke misen ason sinitum theklo same lason akumen pg palam bang nitum chinidam de same alang li lason si pulo ye inchama reporter ku se alang li tum hala sohut kipu Lasi laso kipu abangke alang li chok chik piglo pusini li tum Dwarbaguri press club pen ke alang li phan jong damchi lasi alang li lapu ke pudunde da nangji polo athe alang li indut em la pen Karbiang Thomas Konsero alang li ke chare bang ku gute alang li tum ye idu kisung alang li tum ke radam ke chpadu ga logo along si alang li tum bangke ahir jumesi pidune ma pusini tum bangke kimathara la pen alang li la sonba comments bangke pipeda simit kuba athe haladak Karbiang la press tumle haladak ledun de pode koswan si birta phange ke pacheng ke pangdak thekpuma ye haladak public tum dolo ye police tum tarang le tong thela stame media tumange ledun alu ledun pen haladak news ke phan ke pangdak hut ye la son alam nange pudun tu bangke nili tum Dwarbaguri press club bangke pen bangke alang li phan same diana chuang nangi pusti nili tum hin pen ke alang li phan sudak pen Pupon pachini pon pusini tumahin pen bangke alang lipan pachini do Lapen Karbiang long arara tum matha damtha karlitang rovel rong hanga phan pang thek thek the tum apran armut tetpu ko an ahok ma rada phan ke pachini jia phan birta ke pangdak jia phan si pherangkia tum birta ritundo sitami non ke reporter ingcham pusi kipudun rong ke chokche lapen pherangkia tum phan dia cho hangnangji Lapen Karbiang long along ke do an press club lapen reporters mati pherangki claim bang do an tami nang chirap du nang chi pusi ka chuningri padopon Nilitum pen sodak pen ke pachini aki hai soldier Rongphar em midigari em alang li panitum jasmet itu kipu banglano alang li aling penos tame alang li je ame khan rar panalang li chikubir vek nang ji lapen reporter on aphan lake alang li chikubir vek nang je atheke reporter tumke aphan ingcham lapen aputar lo ka vek ko nitum dani putar lo ka vek program nitum da popusi claim ko lapen nitum aphan kato ve chini ni nitum yong si news claim nang bode ko an se porhi nang ji ko an se nitum ko an si claim ji lapen ko na se nitum chari nang ji la kato ko nitum long ta me do asini nitum ta ke do pas nitum da ke claim no jok se nitum hala ka chiru ve phani tum ka arju pota lai tum adai ta cho aku arju je dai no isi ba ka nang ya he ma sor chini ji mati Roero hang ke dam kunat kado ka bi bitia ka hem sor chini ji ara ahum ka pre hem tum ke chini de ke kita meni tum arju je dai tum arning duk do puni tum chini aso pasi ni tum ning duk lo asi pini tum Dwarbaguri press club pen alang le phan chudingri lo Karbiang Autonomous Council CM Dr. Turam Longhang stame alang li tim alang li tum phan alang phan chipare kha lapen than kha lapen pachini kha labang so bang ni tum Karbiang media dat la puelo All India media pansalang li reporter pansalang li kejong oposi alang li dia News report Karbiang Long Live